Agembana ngaizaba pakumamani Siamchaina pirakpana amani khumlei Madumadi ibata singna khangboidri Makoina yumme khongkhibadagi aise somda ningsingbu layengna honabada khungangi yumpham hundokramlaga adumaksida yum honglade Kanana kadaida kariyamata ipana khangboikidri Kona thangda ningsingna salainganbaga tinaraklaba matamda khak ipana khangakibani Siamchaina tasena khangde hairabada khagemba makhata wari khangninglabso tumina leisile asum ahing simadi haukre Mathange yukni leisna mangolda mathanta phamduna leiri mapuroibisu ngaran nungthil chathokibadagi hanjilakri mapa halaktra haiduna machanupa salaida thiruna bahaibrasu haida Salai nganbasu mama mapana kaidawri haiba hanna yengda magi thokpa malai thokli Leisna asum phamduna leiba ngamlaktraba mali imungda changduna mapi tanong hongduna amuk tholakle adugumba tanjatuda salai nganbasu chathokpada setpa yaba mapi ama hongladuna gari so pairaga nakongda phone napladuna hathu hathu kumtharai Mangolda anido hek mayoknarabada Salai nganba ingangakna mamadi yenglei Fizetu luhungbo ma chatkadabagi mawongda mapanaiba fanek wangkhai mawong tana illi Salai ayuksida karino khanna haifeti chingnei adubu hangludi thaiduna chatnaba honei Leisnana macha tanaba hairi Napa halakdri ngarang sathokibadagi Nangsi ibungo nama napa phawbane hek nungsiba khangdaba macha aido oiraboiko Inongnobo wapamoide mamonda Aduna thausadana hairei Piklingaida hatokpiramba kaidauge Nana siramadi asuktam thiba saktamsing Tahoidaba akiba warisingse taramla Nakhoigumba mama mapagi macha oigadau saro poklamdabane hena phai Leisna makhudogdo propokhe chakumake khumlei Masipumnamak nangna thokanbani Masipumnamak nangna thokanbani Nangmo pokluba ai pap selabani khangaba pap selaba Chatkani ai huzimak thangalgi yumda Luhongnabagi arepa wafam ama lekhai tathoknagani Nangna yadaba ngambra yengba taredana Leisna mapi kalamduna angaubigum thokre Mayongna sauramba salai nganba hojik khaktada phathajarakduna mamabu yengduna ningamdaba saktamda mathanta solei phangaroi sukhong phangaroi mapoksimagi mama macha mapa macha nungsinana leimina harau harau chamin thakminaba aigi mapoksida tamlamri Ayu mama pokasi atay atopa kanadadi thungda boysan Mama, Babo, nachana na khoini budi kanba ngamlaro Salai nganba phawrakliba ihol pumba hazandana tapna yummadudagi khong thangduna thoklakle Luchingi yumdani thangalamadi masumapu Ayuki breakfast saduna harau harau wari saduna leiri Luching makutta athawa thang macha ma paiduna thangalna chanaba haira khokli Asigumba matamsida gate launa hangdoraktuna Leisna mathanta loinabi kana sayawda nokfe toksinatuna changlakpada ubada thangalamadi luching amana bari yengni Leisna sumang yawraklabada hairi Nasuna pudi onthokna nungaine leiramleda Thangal sunok sinaduna khangsinada sana khumlei kakhalo ibem karam kanda thoklakpano Leisna kakhalaktuna mangolgi phampham leiribatuda phamtharei Haima nasunupina kari suwaru tawda boire ngarang thoklakpani mapaga punna laki ningbani aduda madi aruba thabak amagi chathokibadagi imau uningladuna ithanta oirabase seleibani hobe hobe lakpada imhogi karimata silairade sese Pesa si paisilu nangine karino macham Leisna begtagi sel khara lakthoktu na pirai luchingna lawo yadrabada amuksa hairei Hai ikai ganu imhogsidi lawda laktabaga yadabani ko sese table sida thamage Thangal masud hairei Chalo chalo zara kopira amukta semlujo Luching phukagotuna changkre chakhumla changlaklaga luching yam thuna khagemada call tawrei Leisna muksu noksanarduna wada hawdori Babu mapa yawrakte haiduna wase lumna lobidaba tawbiganu imause kuina yumsida thamba pamre
ꯌꯥꯔꯕꯗꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯁꯤ ꯈꯔ ꯊꯨꯖꯤꯟꯁꯤꯗꯣ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯆꯤꯡꯂꯥꯏꯒꯤ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯪꯂꯕ ꯊꯪꯒꯥꯜ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯂꯩꯈꯥꯏ ꯃꯇꯥ ꯊꯣꯛꯅꯔꯒ ꯅꯤꯡꯂꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯈꯨꯝꯂꯩ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯑꯩ ꯃꯃꯥꯡꯗꯗꯤ ꯑꯌꯥꯕ ꯄꯤꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩ ꯌꯥꯕ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏ ꯏꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗ ꯊꯥꯖꯕ ꯑꯩ ꯁꯨꯡꯉꯝ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏ ꯆꯤꯡꯂꯥꯏꯒ ꯈꯟꯅꯕꯒꯤ ꯉꯔꯥꯡꯗꯒꯤ ꯁꯥꯎꯒꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯩꯁꯅꯥꯅꯤ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯈꯩ ꯐꯥꯊꯗꯨꯅ ꯅꯣꯛꯁꯤꯟꯅꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯝꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯎꯠꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯐꯤꯡꯒꯠꯂꯛꯏ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯅꯈꯤꯕ ꯋꯥꯕꯨ ꯍꯤꯛꯇꯣꯛꯄ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯋꯥꯗꯕꯣ ꯊꯪꯒꯥꯜ ꯃꯔꯧ ꯂꯩꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯂꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯅꯁꯨ ꯄꯥꯝꯗꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯁꯨꯅꯁꯨ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯧ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯨꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯗꯣ ꯀꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯅꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤꯕꯣ ꯏꯆꯥꯅ ꯌꯥꯗꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯤ ꯑꯩ ꯃꯃꯥꯅꯤ ꯑꯩ ꯗꯥꯏꯇ ꯂꯧꯖꯒꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯨꯆꯤꯡꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯧ ꯑꯣꯏꯕ ꯀꯤꯔꯤꯕꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯃꯥꯕꯨ ꯏꯃꯧ ꯑꯣꯏꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯍꯥꯠꯀꯦ ꯇꯨꯞꯀꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦꯗꯅ ꯂꯩꯁꯅꯥꯅ ꯀꯣꯟꯅ ꯁꯨꯝ ꯋꯥꯡꯈꯠꯂꯛꯄꯗꯨꯗ ꯊꯪꯒꯥꯜ ꯁꯣꯜꯂꯕꯁꯨ ꯁꯣꯟꯅ ꯂꯩꯖꯕꯤ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯄꯨꯝꯕ ꯐꯨꯗꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯄꯨꯛ ꯂꯦꯞꯈꯠꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ 이베마 레스나 토크로 나코이고 미핫바 이문다 이수 타자가다바 나티 미핫바 하이바 와팜마세 팔락바다기 레스나 밥다니 징나람바스 숨레 makoina tawkhiba pumbado angangsinggi machindagi thangali yokri khanglabada leisna pakatpa ngakpa phawbudi hairunu magi haunabi angaubigum nokhalaktan hairi o hairi sinadi aikhoise kanano haiba munna khangla haiba natro adu khanglabadi luhongbasi atuba matamda hongnaba tawsi natrabadi nakhoigi napunasu awaphamda tarakpasi hai thangal khudom bisingladuna masa thak thak nikladuna hairi nakoina pamlibase karino ha taseng hayuibema karisu nataba lanthum kharagidamak nakoi mi hatpa phawbu ngamlaba ngaktani pamibi lanthum pumba lawzakho puzakho aduga aigi isudi yumaduda thazabadi aina leri makhaidi ngam leisnana hongna nokpagi khonjelni thangalna lawbagi khonjelni jakhumda leiriba luching taraduna hathuwadu thoglei adubu anidugi mana naksilubadi ngamdi tungjal marumda tumina tasinduna leisnagi wahisingdo taduna leri leisna phamlambadagi hawgalai ngaktangi asawbana napalna masana masase kanano haiba tamna tapna saktak charakpagum hairei nangina sunupi asidi aigi mawoirabasu oidrabasu akaiba leiti kairibadi mama mapana thanamba lantum singado aikhoigi ohewa phanglaroidra khanbagin kaidawruni nang haire sikhani nupa ama yahawbusu nate property pumba luchingi nupa mayumdagi oikhigadawribani adugi khalaga isa nupaga luhungnaba sinbani kaishu kaide luhungba kaigisu kaijasan aikhoida ikaiba leiti haina leisna hongna hongna nokhalei adugu sidana ulliba matawoduda luching khangba ngambagi panga leitri kudak sida leisna bu haningba phawri thangal handamukti singnabagi mawngda hari ai sikhiroi ai isugi damak punsi sang hingkhini ibema lengu leisna thangalgi mamang maktada leblaga mamit ani magna thangalgi mamite yengladun hairi nangbudi aina khudaksida sor thadot pangami adubu haningdi aina hatrabasu matumtana sida khidau leirabani nangna hingene hingabada numit kyani phana hingba ngamnige aduga simaso haibiga tazo luchingi apopa popi animak aigi khutsina nai khairaga luisinkhibani hoi haningduna hatkibadi natte thawdo kharada makhoi nimak chenarubana madudagi hata yadraduna slow poison tharaga makhoi nibu amuktada pulap hatkibani thangal wangang ba thokhidri pendaba wahai kya haining machin pena training adu ngam khidri amuktangdi mamit langkhatuna leisna da phadyeng lami leisna gi thawi usitaba matawodo khangba ngamdraduna thangal makhut thangalaklaga leisna bu lamgi honarubani kulai thuna leisna noina thangalgi makhuto leitheklaga mangoldagi siri thak thak aduda sapukan inthuraga sumangda tharo tharo onthaduna tukre masamo phana wang chawba thangaldo ahal matam ushilakpaga masagi anabana henjalakpagi lengot pangamda naduna leiba maramna aduna leisna muglakpada thangal ngakpa ngamhauda tushin kibadagi aduma hogolakidri amuktangi sonthangnana thangalgi machindagi
isu thoibi haiba mingau ase thokhiba mali adubu luching khumba nangkhidri mikup asina thangalgi aroba mikup haibado oikhri phana ing tapi so oisano phana nupi macha so oisano asigumba phibam asidadi luching khangba ngamlaktri mama mapa hakibagi laman khumningduna ngauduna leiriba luchingni aduga ngasina mo mamang maktada mahaki amata ngairaba madogi punsibu irai laina ikhamnahan kiba sida luching khangduna leba ngamlaktri sumanglomda mamai onduna leptuna leiriba leisnani maramasina imonglomda leiriba luching buli luching akoibado koying yenglaba matung hojikta madongna chanabani haiduna hai koklamba thang machada urabada luching mikup amagi manungda thuna changsilaga thang ado khutpai pham chena paisilaga yam thuna leisnagi manak tamna chinsilai sahumama phangbuda leisna so tunglomda mamai rufat laisilakuna yenglakpaga luching leisnagi makhori tamna thang ado yungsilakpaga mapa janakre madudagi kapthorakpa iduna luchinggi mamai mamit pungchong chonglami leisna mamit kuppa phongamda luchingda yenglai yengna makhut ani do ngamjabi thakta lamlaktuna luchinggi khawri tamna paina khonarei luching sawningba pendaba pumnamak punsiladuna mamitagi mapitana leisnaga muknarei asigumba tanja aduda luchingna hanana call tawkhiba khagemba amadi ningsing henbina luchinggi yum yawrpaga mapa chanari gate heklan silakpaga ahalama sumangda taduna leibadu ubada khagemba pakhana thangalgi manak tamna changsilei adubu ningsing henbidi thangalgi wafam thoina changludri khonglei thuna changsilaktuna tungdagi leisnagi lukhamgi masamado khuda phana paisilaga luchingdagi lamna chingthoklaga thangalna onthakhiba adugumna leisnabusu ningsingna sumang tamna laktuna chingtharei khawrida sokhibagi chainane samphoirakpagi chaina dumangni leisna magi masam phoiriba ningsinggi makut aduda khujina leijabi thaduna kholei maduga changdi ningsing magi mama bu hatkibagi imung manung kangkhong sahinkhibagi amadi mahak masaso hattaba thau kaya tawduna ngauna phaina chatlanaba honakiba khudimakki laman ningsing khumna bu khonari mikup asidadi ningsing salaingan bu kauthorakli kanano khanthaba ngamjri mamitta mabu pokti mama leimagi nungsiba saktam aduda magurakli thangalgi hek nakan maktada leisna longda taduna leiri ningsing luchinggi makuttagi thang adu lauduna akiba sapham amada chinsilaktuna mama leimana sikiba kibam adu maktada leisna busu mamai mamit singna sana khawri mathaba mafam khangda thang majaduna ngamjabi thaduna marirak mangarak hanjin thinjalai tawriba thawdaw ado yengba ngamdraduna luching mamit ushinkhi thangalbu kongkatuna leiriba khagembanasu ningsingbu khamba ngamdri kapthoraklibi ising ado chonglaktanaba matagom mamai leithoktuna leikre ningsing makhut pena leisnabu halabada mamai mamitta tairiba ikingsing ado makuna phatphat nanthokladuna maithongna laman khumba ngamle matagom nongmi tawduna mong hada karishuna chungdana hagolaktuna chaptingna leplaga leisnagi asiba hakchang adubu mamit kuptaba makhai yengduna leiri luching usalamba mit ado panglaklabada leisna khudakasida siri haiba khanglabada thamoida apenba popogum phawri mapira chena luching tabli madogi manakta changsilaktuna khuru khudak kunthaduna wadi ngangda madogi ushinduna leiriba mamit ani ningaidana pothariba hakchang adubu wa ngangda mapi tamak sinthaduna yengduna leiri khagemba upai leita makhoini bu yengduna leiri ningsingbu hana thimjinbigadra luchinggi bu khangadra nungaitaba saphamda mangduna lei luching nakanda leptuna leiriba ningsinggi masada mamaida pakliba ikingsing ado tamna taithokpire ningsingsu wadi ngangda mamittamak lengduna luchingbu yenglai khagembasu ado mangai luchinggi matawbu yenglami madudagi luching ningsing henbigi makutta pairiba thang adu lauduna leimaida thadakri mamitta mapi sintha tamna wangang bhaure aigi imha ke pagana
ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯏꯃꯥ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯕꯣꯠ ꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯅꯤ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯥꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥꯒ ꯏꯄꯥꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯕꯨꯗꯤ ꯅꯪꯅ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯗꯟꯗꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩ ꯃꯤꯍꯥꯠꯄꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯤꯡꯊꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯐꯪꯗꯨꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯆꯨꯞꯄ ꯅꯈꯣꯏꯗꯒꯤ ꯂꯥꯞꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡ ꯅꯣꯛꯁꯨ ꯅꯣꯛꯇꯦ ꯀꯞꯁꯨ ꯀꯞꯇꯦ ꯃꯄꯤꯁꯨ ꯁꯤꯟꯊꯗꯦ ꯆꯨꯝꯗ꯭ꯔꯤꯡꯗꯅ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕꯨ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯍꯪꯂꯛꯏ ꯅꯪꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯃꯤꯍꯥꯠꯄꯤꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯠꯄꯅꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯠꯄꯅꯤ ꯏꯃꯥꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯠꯄꯅꯤ ꯁꯂꯥꯏꯒꯤ ꯃꯃꯥꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯠꯄꯅꯤ ꯑꯩ ꯏꯁꯥꯅ ꯏꯁꯥꯕꯨꯁꯨ ꯍꯥꯠꯆꯒꯅꯤ ꯃꯃꯥ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯥꯠꯄ ꯉꯝꯃꯤ ꯃꯤꯍꯥꯠꯄꯤ ꯑꯩꯅꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪꯁꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯚꯥꯞ ꯇꯥꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯑꯁꯨꯛ ꯇꯝꯊꯤꯕ ꯂꯥꯏꯕꯛꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯊꯣꯛꯍꯜꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯁꯂꯥꯏꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤꯕ ꯉꯝꯈꯤꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯑꯩ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯩ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯂꯦꯞꯄ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦ ꯀꯞꯄꯨ ꯌꯥꯔꯝꯗꯕ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯈꯛꯇꯗ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯊꯣꯛꯅ ꯀꯞꯂꯛꯂꯤ ꯂꯩꯃꯥꯏ ꯊꯛꯇ ꯈꯨꯔꯨ ꯈꯨꯗ ꯀꯨꯝꯊꯗꯨꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯅꯤꯃꯛꯅ ꯃꯃꯥꯏꯗ ꯈꯨꯝꯖꯤꯜꯂꯗꯨꯅ ꯃꯈꯨ ꯇꯝꯅ ꯅꯣꯟꯊꯔꯛꯂꯒ ꯄꯦꯟꯅ ꯀꯞꯊꯣꯔꯛꯂꯤ ꯂꯨꯆꯤꯡ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯅ ꯀꯞꯂꯤꯕꯗꯣ ꯌꯦꯡꯅ ꯌꯦꯡꯅ ꯃꯊꯟꯇ ꯁꯣꯜꯂꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯤ ꯏꯃꯥꯁꯨ ꯏꯄꯥꯁꯨ ꯑꯃꯈꯛꯇ ꯉꯥꯏꯔꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯙꯧꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯑꯁꯥꯗ ꯀꯅꯥꯒ ꯀꯝꯗꯧꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯇꯣꯝꯇ ꯂꯩꯍꯧꯒꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯃꯤꯍꯧꯔꯤꯕ ꯂꯟ ꯊꯨꯝ ꯂꯧ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯌꯨꯝ ꯀꯩ ꯑꯩ ꯑꯃꯠꯇ ꯀꯜꯂꯛꯇꯦ ꯂꯧꯖꯈ꯭ꯔꯁꯅꯨ ꯃꯤꯍꯧꯕ ꯀꯅꯥꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯐꯪꯂꯔꯣꯏꯗꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯊꯟꯇ ꯀꯞꯅ ꯋꯥꯅ ꯂꯦꯜꯍꯧꯒꯗꯕꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯅꯈꯣꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯀꯤ ꯄꯥꯞ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯑꯩꯅ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯁꯂꯥꯏ ꯉꯥꯟꯕꯅ ꯀꯩꯗꯧꯅꯨꯡꯗꯁꯨ ꯅꯪꯕꯨ ꯋꯥꯔꯔꯣꯏ ꯅꯪꯕꯨ ꯏꯟꯊꯣꯛꯂꯣꯏ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯀꯥꯏꯅꯗꯕ ꯑꯣꯏꯌꯨ ꯐꯒꯦꯝꯕꯁꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯂꯛꯇ꯭ꯔꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯀꯞꯂꯤꯕꯤ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯅꯝꯗ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯅꯥꯟꯊꯕꯤꯔꯛꯄꯅꯤ ꯇꯁꯦꯡꯅꯃꯛꯁꯨ ꯈꯒꯦꯝꯕꯅ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯕꯨ ꯃꯥ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯃꯛꯇꯒꯤꯁꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯂꯨꯝꯅ ꯈꯟꯖꯕꯅꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯕꯅꯤ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯒꯤ ꯄꯤꯔꯥꯡ ꯃꯍꯥꯛ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯃꯊꯟꯇ ꯌꯥꯎꯖꯕꯤ ꯃꯆꯜꯅꯨꯄꯤꯒꯨꯝꯅ ꯈꯒꯦꯝꯕꯅ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯕꯨ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯂꯨꯅ ꯇꯧꯖꯕꯅꯤ ꯂꯨꯗ ꯂꯨꯁꯜꯂꯛꯂꯕ ꯇꯟꯖꯥꯗꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯄꯨ ꯅꯥꯊꯩꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯥꯡ ꯊꯥꯅ ꯆꯣꯡꯊꯣꯔꯛꯄ ꯉꯝꯕ ꯃꯆꯤꯡ ꯀꯟꯕ ꯃꯕꯨꯡ ꯑꯃꯅꯤ